Bokajan subdivision angkang Lahorijan Pensilonijan an ke ongdung ita bheta do. Poe phetsetami ke ongdung ita bheta along abangke thangnat aronalo ke choklim kabi pensi aningkan penta ita abeha nang klem pomsi bang pomlo. Bonta Karbenglo Otormas Council atume hin pen thangnat akang sai thek bonlong lelang. Isi ita bheta selamji pulote somkoan aronalo nangji lage kachin nangjia bang akenang so. Athilada Karbenglo Autonomous Council Pen Trading License, Deputy Commissioner Himpen NOC, State Pollution Control Board, Divisional Forest Officer, Wildlife Warden, Director Geology and Mining, District Agriculture Officer Pen Banglo, Lapanan Parta 646 Bricks Kilns Regulation Act 2010 ateng pen PWD Executive Engineer PWD R&B atun pen Chingwai pen NOC pindah aphimatike bangsu ita bheta in pulong le. Bonda lang itha Karbenglo Autonomous Council kachari atun ke lang ke pangkre jok pini arni arpu ki dotum Pollution Control Board Taxation Department apenan parta Agriculture along le chini ne Tovar ka chikoino chini ne pin lapen child labor sapunsi sai ke baklam chongpro chongjam si thek ponlong do. Jasimet Karbenglo Autonomous Council te exercise kamatum ke lang ke pangkre jok thangnat amidu ki pinang kabe pin pensi cholong bomlo. Nono pora hor bangke langdamlo pulote kedamtang mingkrenga pora hor kaselang pona ita annamsi bheta long tot lun pensi tangka chodeng ponlong bomlo. Jongsi KAAC atung langdun pen aronalo kabia tumapan in haponra aron ke choklim pen midu pasipi panaswante KAAC long midu nang bajilang. Bonta Bokajan subdivision angkang Lahorijan khatkhati Bokajan Diopani lapen Silonijan malong pen panghong pet long inkoy susya ita bheta do. Bonta lasong long pen ki ongdung adina long abang ke thangnat aronalo agi. Lasibang soputha KAAC atung lang pangching panaswante nisenji. Bokajan Penananterang Karbenglo Live.